aton gimpapag-agian nga problema, ayaw kita kahulop ngan kawarayan pag-asa. Maupay nga lang mga igkasiko magkasikasi and welcome back to Anwaray Channel. Ang aton makakaupod yan nga episode, inusa nga marasa, good looking, nga medyo bad boy ang dating, pero deep inside, mapagmahal, maalaga ngan bagsik nga barista. Tilawan naton hiyaw, ano ba to? Tilawan? Pikahan naton an iya kape. Let's watch this! Maupay nga adlaw mga netizens, adi naliwat kita naton episode nga diak nahuhulop. Adi kita ang sulod nga mall, usa nga sikat nga mall nga niha Tacloban City nga kaupod naton ang pinakagwapo nga artist diniha Region 8. Ipapakilala na naton hiya. Good afternoon. Good afternoon, masyado namang magalang si Kuya Jan. Ano tawag na eh? Jan. Jan, okay. Ani kami yan para makag-motivate kita ha aton mga netizens, ha aton mga viewers kung paano ang sekreto magpadayon lagi hapon aton kinabuhi bisan pandemic kita, dire kita mahulop ang mga problema nga naabot. Alright, so may adahira mga pakiana, Kuya Jan. Ang una nira nga pakiana, para haimo, ano it COVID-19? COVID-19, pasakit giniya nga virus. Kumbaga, siring pa man, ipakyanan ko na akong nanay kung nanuna pa, naka-experience Ano na nga panahon? Oo, nga panahon. Kumbaga, waray pagod na mag-experience sa suga din ito. So, amunit bagat pinakauna Oo, nga. pasakit ko niya nga kuan. Pasakit, okay. Nga virus. Since na-mention ni mo nga pasakit inihiya nga COVID-19 para ha iyo, ano ang pinakamabugat na nga umabot ha iyo family or ha imo tikang mag-start ang pandemic? First, and business-wise, kung naundang hiya, kay nag-lockdown, so ganito. Tapos, mga quarantine, tapos, may da ko mga patod nga nag-positive gihapon, so, hinanlan close contact, mga so ganito. Ikaw, ano man, kumusta man ang imo health? Maigo ka ba gihapon? So far, waray. And nadiri ako maigo. Ay, okay. Kaya sa family? Mga Family, may ada. okay naman na rin yan. Okay. Since dun mga natabuhay mo, despite adto hiya, ano liwatan nimo mapapasalamat? Mapapasalamat ako nga buhi lagi hapon ako, kita tanan, nakabangon kitahan. Bangon Pilipinas. Oo, kuan ba, crisis nga. Yes. Tanan nga negosyo manggod yan na, kumbaga, apektado ko diya. Ikaw ba ang nagmamanage? Yes. Hindi nga aton gintatambayan yan na? Yes. Pero ang imo branches nga din hinaha Tacloban. Amulay niya. Pero so far nagsara ka mo waray. An kuan lahan pag lockdown. Ang pag-lockdown kay an mall nagsara man Oo, ano. nagsara man ang mall. Sakto ba? O kumusta man nimo? Ano man nimo mga pinagkukuhaan liwathin income han nagsaraan imo business din hi. Aw sus makuri. Kumbaga anakon na lahat to nga bahala na la waray magalapos or ano man basta anakon barista. Ay, wow. Kay, may pamilya magyapera. Tuod. Nakita ko gyud kuya diyan daw man ito yung mga tattoo. Bagulay ko ngayon mga tattoo. Dili may ihan ini. Maihan na. May nakabago nga gyud patato yan na. May daan kan palong. Okay. Ano man liwatit imo ma-advise sa mga magkirita naton nga gindi-discriminated era mga netizens nga may mga tattoo. Or mga netizens nga nadirihin tattoo ngayon, ano timo yayakan hayra? Yayakan, just follow your heart. Kung ano timo desire. Waray, ikaw manit nagbubutit imo. Waray ka Imo man ito lawas. Oo, imo lawas. Kanin, waray ka man ginaagrabyado ng mga tao basta sugod ito. Just follow your heart. Be yourself. Be yourself. Ayun, be yourself. Okay, Kuya Jan. So, kung last nga pakiana, kung matatagan ka tsansa nga maging presidente hit Pilipinas, ani mo proposal nga pwede maka-lessen han aton gin aabat nga kapurian yan nahit ka ng COVID-19? First, kung maging presidente ako, ako nag-educate tanan. And educate tanan about it, protection it COVID-19, kung ano it COVID-19, kung ano yung klase nga virus, para at least
maaram nga tanan ba? Yes, Kumbaga, each one teach one, di ba? Each one teach one. Yeah. Wow. What a Para- words kay damo. Para maaram gud nga tanan. Yes. Aware nga tanan. Aware nga ta. Nganinit mga frontliners gihaptagan nila importansya. Of course. Ay, amot aton. Oo, since amo man na nimo na mention, nagpa-vaccine ka na ba kuya? May dana, oh. Anon imo? Second dose na ako. Okay, anong imo vaccine? AstraZeneca. Oo, pero sa ring pamanera kung ano maupay nga vaccine, ano to? It maupay nga vaccine kung ano't available, di ba? yes, Oo. So, yes. dili kita magpili-pili. So, mga wari pa magpa-vaccine di da. Sugad haakon. Pa-vaccine na kita kay para magbobligay kita kay magiging carrier, may gungani kita at COVID-19, magiging carrier kita. At least di kita maduduruhan. Yes. Alright, so baya ka request nga song para ha atong local artist. Akong request nga song is Heal the World by Michael Jackson. Wow, I like that song. Alright, Heal the World. Alanis, go ahead. Yun ang pandemic, tanan kita namimiling yung paagi para magkaadahin income. Para may palit kita hit aton daily needs ngan kung ano-ano pa. Sanglit, bilib gud ako kan kuya dyan kay maresyo ka na, porsigido ka pa. Baka naman may pamilti kita nga da. Adi ni mo request. There's a place in your heart, and I know that it is love. And this place could be much brighter than tomorrow. And if you really try, you find there's no need to cry. In the place you feel there's no hurt or sorrow. There are ways to get there if you care enough for the living. Make a little space, make a better place. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying if you care enough for the living. Make a better place for you and for me. If you want to know why, there's a love I cannot lie. Love is strong, it only cares for joyful giving. If we try, we shall see. In this bliss we cannot feel. Fear of dread, stop existing and start living. Then it feels that always love's enough for us growing. So make a better world, make a better world. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying if you care enough for the living. Make a better place for you and for me. Yan ang panahon na waray sinisaring nga easy money, saring pa man. Tanan pinagkukurean. Kung waray kita paniguro, syempre, waray resulta. Kung waray kita action, waray success. Salit ay kita kahulop sang kaingan, padayon la.